Pritam, enn premie double pou lekiri Simon Jones, samdi. Antan ki asistan antrener sa lekiri la, kouma ou'nn akeyir sa performans la? Bien ankourazan, bien, antie lekiri bien kontan. Sirtou, nou'nn gagn zis de lekours dan lasezon, sa fer enn double samdi e nou bien satisfe. E Answer Genesis demontre ki se enn seval ki posed di potansiel parski li triyonfe an set fin de sezon. Rakont nou inpe kouma zot inn aki sa seval la e rakont nou inpe so progresion. Wi, Answer Genesis ti rant Moris biento, an mwa de mars. Malerezman, li ti gagn inpe bann sousi pou rant dan bwat, e sa ti tard so preparasion. Epi sa, li ti gagn problem feraz, sa ti fer enn abse. Sa sipoze li ti pou debite an mwa dout, sa inn retard li 2 mwa. Me so bann training ti bien interesan, ki ti fer apepre senk ou sis barrier trial ki li ti fer tre, tre bien. E li bien ankourazan pou enn seval 2 zan, apre normal li tourn 3 zan an mwa dout. E ki so premie sorti, le 1365 ek Fast Rail 5 met, ki'nn gagn lekours, bizin dir, ase bien. Parski sirtou inn galop ke 800 met, 1000 met an Afrik di Sid. Nou ti pe doute petet li bizin zis enn 1000 met. Me la, sa inn prouv nou ki li kapav al lor distans. E Aficionado finn permet lekiri ranport le double. Eski sete enn viktwar atandi lor sa distans la, Pritam? Definitivman, ek so lekours ki ti fer lor 1650 lafwa dernie, ti bien termine. So dernie 400 met, li ti terminn katriem. Nou ti ena de seval, toulede ti ena zot sans, ke Prince Arabia osi. E bizin dir nou ti pe atann lede perform tre bien. E eski ou panse si Prince of Arabia pa ti sanz li, li ti kapav inkiet Aficionado dan le dernie foule? Inpe difisil a dir, mo panse petet kanmem Aficionado ti pou gagn lekours, vi ke Prince Arabia li enn seval ase kosto, e avek 522 kilo. E mo panse ki li ti pran, li bizin enn lagn drwat inpe pli alonze. E ki nou kapav dir lor performans Berwaz, trwaziem deryer Data Controller dan ladernie kours? Berwaz inn tre bien galoupe e ti bien sorti, sa ti ankourazan depi dan bwat. Malerezman, inn gagn de insidan dan ladesant e sirtou a 350 met. E la, mo panse, si pa ti pou ena sa, nou ti pou swiv vreman a linteryer. Me kan inn ariv sa, Bagrati inn bizin al konpletman lexteryer, mo panse sa ki'nn kout li lekours. E Pritam, nou kone ki bann sevo pe vinn anform, ena de sevo ki pa pe les insansib bann serfis a lantrennman. Koz enn tigit lor Rambouillan e Emar, de sevo ki vreman tre bien a lekiri. Wi, Rambouillan pe kontign perform, ameliore, e mo panse inn galop tre, tre bien lafwa dernie, enn lekours ase dir a lexteryer, e mo panse ki zot ankourazan a lantrennman. E mo panse zot pou fer tre, tre bien dan lavenir. E Emar, wi, bien dir, nou atann boukou de li. A lantrennman, li vreman bien e li kontign ameliore. Mo panse nou pou kontan si zot gagn enn lekours sakenn avan sezon termine. E nou kone ki lekiri fer enn demann pou le zokey britanik, Liam Jones. Ou kapav explik nou sa desizion la e inpe palmares zokey la? Enn zenn zokey, 31 an, inn monte inpe partou an Lalmagn, an Angleter, e kanmem dan bann pei Lazi. E enn zenn zokey, li kapav mont inpe lightweight, e nou bann seval, nou trouve inn koumans perform, bann zokey morisien kanmem pe fer tre bien, me tanzantan nou ti pe gagn bann problem, bann zokey sispann, e semenn answit nou pena zokey. La nou pran enn desizion, kouma dir, nou trouv enn etranze pou terminn lasezon. E konbien de viktwar zot panse zot kapav gagne avan lafin sezon, Pritam? Pou lemoman, nou ena 18 seval dan lefektif e tou kapav dan konpetision ziska lafin lasezon. E nou ena enn dizenn ki kapav perform, me si nou gagn kat a sink lekours avan sezon termine, li pou tre, tre bon pou lekiri. E par rapor a lantrennman de mardi, ena enn seval an partikilie ki finn bien travay kot zot e ki zot pou konsey bann serfis swiv de pre samdi? Touzour kom Emar pe travay tre, tre bien e mo panse ki li pou touzour so mo a dir.